Kha le lawm, lungkiatna na neih leh hih Lai Siangtho simkhawm ni maw? Late 91, tang 2na pan sim ning ei. Topa tungah ka bukna le ka munkip muanhuai, ka muan ka Pasian na hi hi, ci ding uh hi. Bang hang hiam cih leh amah in thangsiahpa thangzak le a lauhuai pulnatna panin nang hong honkhia ding hi. Amah in a khate tawh nang hong tuam ding a, ama khate nuai-ah buk nading na mu ding hi. Ama thumaanna in nang hong dalin nang hong hu ding hi. Nangmah in zana a lauhuaina, suna thaltang lengte, khuamial laka a vak khiankhian pulnatna, sun nitang a suksiatnate na kihta kei ding hi. Na kiangah mi 1000, na kimkotah mi 10000 hong tukin a sih hangin bangmah na ci kei ding hi. Na mit tawh na en bek ding a, migilote a kithuhkikna na mu ding hi. Nangmah in Topa pen na bukna dingin bawlin, Sangpenpa nang a hong hu dingin bawl khin na hih manin nangmah tungah siatna hong tung lo ding a, na inn sungah gimna hong tung lo ding hi. Bang hang hiam cih leh nangmah a hong cing dingin amah in ama vantungmi nang hong kemsak ding hi. Na khete le suang a kitatkhak loh nadingin amaute in a khut uh tawh nang hong dom ding uh hi. Nangmah in humpinelkai le gulgu neite tung na tawn ding a, na khenuai-ah humpinelkai khanglai le gulpi na tuancil ding hi. Itna tawh hong beel ahih manin amah ka honkhia ding a, ka min hong thei ahih manin mun sangna ah amah ka koih ding hi. Amah in hong sap ciangin amah ka dawng ding hi. Haksatna sungah amah ka ompih ding a, amah honkhia in ka pahtawi ding hi. Nuntak sau tawh amah ka lunggimsak ding a, amah ka honkhia ding hi, Topa in ci hi. Hih video na et khak leh hih tungtawnin ah Pasian in nang kep nop man hi ci phawk kha in, lungdam.